Bonjour et bienvenue à cette vidéo sur les repères anatomiques pour une auscultation pulmonaire. Son but est de vous montrer les repères anatomiques pour une auscultation pulmonaire de qualité. Il est souhaité qu'à la fin de cette vidéo, vous soyez capable de citer les différents repères anatomiques auscultatoires. Placer le stéthoscope au bon endroit est important pour obtenir des sons de qualité et identifier à quel niveau pulmonaire une problématique peut éventuellement exister. Voici les repères anatomiques de la face intérieure du thorax. Si vous souhaitez, vous pouvez mettre en pause afin de prendre des notes. Maintenant, les repères anatomiques de la face postérieure du thorax. Voici la bibliographie si vous souhaitez aller plus loin.